Kanawn manang shut yang akyang hten ai zawn, kam hpa ai lam shut yang, prat tup, ru yak jam jau hkrum na re. Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Kawa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta e anga nga malit ga law. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, kadai hpe kam na ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika chyum daw langai hpe hti mayu ai, Roma ni kaw shagun ai laika daw kaba 8 kaji 31 hte 32 hpe hti na re. Dai rai jang gaw, ndai hte hta anhte hpa tsun na ga ta? Karai Kasang gaw anhte a maga e nga nga a yang gaw, anhte hpe hpyen ai maga de kadai wa mi nga lu na a ta? Shi a kasha lala hpe lahpawt lama n di ai sha, anhte mahkra a matu mara shi hpe ap ya ai wa gaw, shi hte nawng yawng mayawng anhte hpe jaw na n rai ni? Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re na la ni ntsa Karai Kasang madat shaman let chyeju jaw nga u ga. Dai ni ndai mungga hta anhte yu shaloi, hpa hpe mu lu a ta? Anhte kadai hpe kam hpa nga ai, anhte gara maga de nga ra ai, ngu ai lam hpe anhte gaw mu lu ai. Dai gaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta e, mi sha tsun sai, kanawn manang shut yang akyang hten ai. Dai zawn sha, anhte kam hpa ai lam shut jang, prat tup, ru yak jam jau hkrum ai. Jang gaw, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw anhte hpang maga galoi ma nga ya mayu ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni na asak hkrun lam, shanhte majan gasat ai aten hta, Mawshe ta sharawt ai shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpang maga de tsap nga ai ngu ai hpe sakse madun nga ai. Mawshe lata sharawt yang, majan dang ai, lata jahkrat yang, majan sum ai. Dai zawn sha, anhte a prat asak hkrun lam hta rai timung, Karai Kasang anhte maga nga ai re teng jang, anhte a asak hkrun lam hta dai Madu hta yawng mayawng hpe lu la na re. Rai timung, manghkang gaw anhte maga Karai Kasang nga mayu timung, anhte a asak prat hkrun lam hta anhte Karai Kasang hpe shara n jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, mungga hta tsun ai gaw, Karai Kasang gaw anhte maga e nga nga a yang gaw, anhte hpe hpyen ai maga de kadai wa nga lu na ta? Karai Kasang anhte hpang maga re ai teng jang, Karai Kasang nang hte ngai hte rau rai nga dingsang gaw, anhte na asak hkrun lam hpe kadai ma jahten ya n lu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe gara wa mung jahten na n mai ai. Dai ni anhte a hpyen gaw kadai ta ngu shaloi, Satan re. Anhte a prat hkrun lam ni hten za mat nna, Karai Kasang a man hta anhte ninghtoi n tai na, anhte a prat hkrun lam ni masha ni a tsun hpa tai na, Karai Kasang a man hta, masha ni a man hta anhte a akyu yawm na hpe Satan galoi ma ra ai. Dai majaw, anhte she yup ai, Satan galoi n yup ai, anhte hpe galoi mung shi ginjang nga, anhte a hpyen kaba gaw Satan re. Rai timung, anhte hpang maga de Karai Kasang nga ai rai jang, kaning ngan re ai agung alau mi du wa timung, anhte kadaw na n re. Dai majaw gaw, Yoba na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw Yoba maga nga taw ai shaloi, Satan gaw Yoba hpe akying akang zingri ai, akying akang Yoba hpe jam jau jaw ai. Rai timung, Yoba kanawn manang n shut ai. Yoba a kanawn manang kadai ta? Karai Kasang rai nga. Yoba gaw Karai Kasang hpe galoi mung myit dum ai, Karai Kasang hte rau nga ai. Karai Kasang mung Yoba maga nga taw ai shaloi, Satan na agung alau kaning ngan re ai mi du wa timung, Yoba na asak hkrun lam n hkrat sum mat ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Karai Kasang anhte maga nga taw ai rai jang, lam shagu lam shagu kaw na anhte kabu gara ai, awng dang ai, lawt ai chyeju hpe lu la na re. Dai majaw gaw, mungga hta tsun ai, shi a kasha lala hpe lahpawt lama n di ai. Shi a kasha shingtai Yesu Hkristu hpe pyi anhte hpe jaw kau gwi ai, jaw kau ya lu ai, anhte a matu jaw ya ai Karai Kasang gaw, dai Yesu hte rau anhte na asak hkrun lam hta e ra mara, anhte a matu mara, yawng mayawng hpe e shi jaw sai. Karai Kasang n jaw ai n re ai, jaw da ngut chyalu rai sai. Karai Kasang jaw da ngut chyalu rai sai. Dai Karai Kasang jaw da sai ngu ai, awng dang ai, kabu gara ai, mai hkam kaja ai, lawt ai ngu ai, chyeju ndai ni hpe hkam la lu na matu, hpa baw sha ra a ta? Shi hte rau nga na hpa ra ai. Karai Kasang hte rau, Madu hte rau rai jang, anhte na asak hkrun lam gaw, shi jaw ya ai chyeju yawng mahkra hpe, anhte apyaw sha jai lang lu na, hkam la lu na re. Yesu a amying gaw Emanuela ngu re. Emanuela ngu ai gaw, anhte hte rau galoi mung rau nga na Karai Kasang re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw, wudang hta jan rai si hkam ai, makoi mayang hkrum ai, hkrung rawt wa ai hpang, mungkan ga kaw nhtoi 40 shi a sape ni hte rau asak hkrung ai, aten hta e hpa baw tsun ai ta? Shi sumsing mungdan de bai lung wa na re ai shaloi, ngai na nanhte hpe jahkrai zawn kau da na n re ai. Anhte hpe shi n kabai da ai. Anhte hpe shi n kabai da. Anhte hpe tawn kau da na n re, anhte hte rau mungkan jaw prat htum hkra rau nga na, hpa majaw shi anhte hte rau nga mayu ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hpe awng dang ai chyeju hpe jaw mayu majaw re. Anhte hpang maga de shi nga ya mayu ai. Satan ngu ai anhte a gumlau wa, anhte a tai hpyen wa, anhte hpe gasat ai lam law law nga na, ndai kaw na anhte hpe shi makawp maga ya mayu ai. Haleluya! Anhte hpe shi shalawt ya mayu ai. Anhte hpe shi awng padang jaw mayu ai. Dai re majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang lit la ya mayu ai. Dai majaw, anhte hpang maga kadai hpe tawn da na, kadai hpe kam na, kadai hpe kam na? Na a atsam hpe nang kam taw nga ting sang, na a machye machyang, na a nyan hpaji, na a n-gun atsam hpe nang kam hpa nga ting sang, Karai Kasang galoi bungli n galaw ai. Dai majaw Mawshe gaw, hkawhkam hkaw kaw nga taw ten Karai Kasang shi hpe bungli n galaw. Shi a chye chye da ai, shi a atsam, shi a machye machyang, nyan hpaji ni, shinggyim ningmu hku na shi hpa n galaw jin mat sai ngu ai aten hta, Mawshe hpe Karai Kasang shaga la ai, Karai Kasang jai ai. Asak 40 ning ngu ai shi manu mana magrau grang ai aten hkawhkam hkaw kaw nga ai aten Karai Kasang shi hpe n jai ai. Rai timung, Mawshe hpe Karai Kasang 40 ning tup hkram ai, 80 ning hpring ai shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang shaga ai. Dai shaloi Mawshe tsun ai, Madu e, ngai gaw hpa n byin sai, ngai hpa atsam n nga sai. Nang atsam nga ai aten hpe Karai Kasang n ra ai. Na a atsam n nga ai aten Karai Kasang nang hpe jai lang mayu ai, ngai hpe jai lang mayu ai. Ngu mayu gaw, anhte hpang maga de shi nga ya mayu ai. Karai Kasang gaw gade ram anhte hpe e lakawn lu ai, makawp maga ya wa re, awng padang jaw ya wa re ngu hpe, nang hpe ngai hpe Karai Kasang gaw shi a mai kaja ai hpe, namchyim dai hpe hkru hkra jaw mayu majaw re. Haleluya. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ngai gade ram chye, ngai gade ram kung ai, ngai gade ram nyam ai ngu hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hpang maga de anhte grau nna shanang let, dai Madu a makawp maga ai shinggawn kata hta anhte nga ga. Dai Madu anhte hte rau rai nga jang, anhte maga de dai gaw Karai Kasang gaw rau rai nga jang, Yesu gaw anhte maga de rai nga jang, kadai wa anhte hpe hpa baw di lu na ta? Kadai mung anhte hpe hpa n lu galaw sai. Ngu mayu gaw, anhte a hpyen wa maga de kadai wa naw sap lu na, kadai wa naw grau na, anhte hpe ninghkap lu na, yawng mayawng hta grau ai Karai Kasang hpe anhte lu la sai, yawng mayawng hta grau ai Karai Kasang, dai Madu gaw anhte hte rau rai nga ai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hpe, anhte hpe makawp maga ya hta n-ga, shalawt ya hta n-ga, awng dang shangun ai hta n-ga, anhte kaw ra mara yawng mahkra hpe Karai Kasang gaw jaw chyalu rai nga ai, jaw da ngut sai re. Dai chyeju hpe yawng mahkra de hkam la lu u ga, kadai hpe kam na, anhte kam hpa ai lam n shut u ga, dai Madu hpe anhte kam hpa na, dai Madu hpe aten shagu, ahkying shagu hta shara jaw ga, dai Madu hte rau sak hkrung ga ngu na, mungga kadun hte n-gun jaw ai, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng a ntsa, dai Madu a chyeju gaw nanhte hte rau tutnawng e anga nga u ga law.